Дзӕуджыхъӕуы авиацион спортивон клуб байгом кодта йӕ радон сезон. Ныртӕккӕ аэродромы цӕуынц ахуырадон тренировкӕгӕнӕн мадзӕлттӕ парашютисттӕ ӕмӕ планеристтӕн. Дзӕуджыхъӕумӕ ссыдысты Уӕрӕсейы парашютон спорты федерацийы иугонд командӕтӕ, се хсӕн Мӕскуы, Петербург, Казань, Ульяновск, Стъараполы край ӕмӕ Карелийы минӕвӕрттӕ. Аэроклубы ис авиацион техникӕйы 33 иуӕджы. Ахуыртӕ цӕудзысты цыппӕрдӕсӕм апрелы онг. Сты ӕппӕтуӕрӕсейон ерыстӕм цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕ. Сӕрмагондӕй нӕ бӕстӕйы кубок рамбулынмӕ. Чемпионат ацы аз уыдзӕн Саратовы областы. Здесь можно прям полноценно готовиться, потому что можно даже не выезжать с аэродрома, можно только прыгать, отдыхать и обратно прыгать. То есть все условия для подготовки к соревнованиям здесь есть. Где-то 6 или 7 команд здесь. В России практически мало где какие клубы летают, особенно центральная полоса. И погода еще не позволяет. Еще снег лежит во многих местах. У нас уже позволяет все. И погода, и условия.